Ngamtowo droit de réponse ya nyaswaha. Mrele wendro. Parce que wandru wendji ngwarongowao, harumwa situation ya heze affaire za Mahamudu zinu, affaire ya Maître Mahamudu, ya affaire ya Maître Fahmi, na zamba, na zamba. Ngapvo wanadamu watarajamu nayi, hau waelewao nayi, wandzao wahadaye wa Komori, harumwa makalima ikao ndo wayambao. Wenge wanadamu ngwao wendji warongowao ye sujet iyo, sha ndjadjo do djibu hayina mndru. Hayina mwanadamu nkamdjibu. She video ya djana, nimpermettre ngamdjibu. Apvo nge Wakomori watukufu, o Mnyezi Mungu ngadjaaliyo pvahanu mkao ndo mdjihundrao. Mdjihundre harumwa rehma na amani, malahoni hanyu, mwa mlomo hazini. Heze djanibu zontsi pia, na ushukuria ye site ya Habari za Komori, djumwa ya hazi walo nayo, ya utsudja ze video zahatru zinu wazirenge, wazitarajamu, wazirekebeshe, wazitriye harumwa ze site yahao, ngarishukuriao. Apvo nge Wakomori, heze ntrosa za kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. O Wakomori watukufu, tsirongoa makalima ye mifumo yapvira. Waka uyarenga, wayarenge ndro, waka uyarenga hata zende hata ngapvo wasoma hitima. She shinikitishao, ndapvo kala ngapvo wa Maître Mahamudu hasomo hitima. Yapvo eka mndru hasomo hitima, pvala eze ndrongoo zo udjo uhisa. Yapvo ula yasome hitima, yeka djihurongoa tsena. She eka leo, ngapvo wandru wa créer page, ayi, compte, wadopveha message, harumwa compte yangu, wanipvesha message. Mimi mwana mshe wa Mahamudu, djau djau, wao wandru wakao ngamtsongo waona nyantsu. Ze provocation ngazipvehwao, ngaridjo hurema, ngaridjo huparisa rihuwe, iyo mndru kudjo djo hamba. Sha en tout cas, mba ndrongoo ndzima nitsaho nitowe nyantsu hapvanu. Kana mwanamume, udjidai kaye mwanamume, eka ndo ambia mwanamme hama ndaye, bani hahe hama ndaye, hau mwanashe wahe hama ndaye, uka ngamdjo huwa. Mndru amba ukana ngaridjo uwana. Mfano, kaundra parisana. Iyo nde namba ndrongoo nakandza nambe wanu wapvehao ze message wamba wana na shwa Mahamudu. Usiku wa djana, waziri mzamani, mze fundi, directeur de cabinet wa mzamani wa raisi wa daula, directeur général wa Al-Watwan mzamani, Swamadu, harongoa, hakauonesa ukana ngwakaurongoa dzina la Front Commun Élargi, ukana ngwasouteneo, ngwao dingoni mwa ye masudja yahe ntsi, na Maître Mahamudu na Swamadi Bwana. Harudi hakaurongoa tsena, ministre Swamadu, ukana Swamadi Bwana ye sudja, Mahamudu ye sudja. Apvo nge tsika urenge furswa inu, ndje nimrekebeshe ministre Swamadu. Aka Swamadu, omwe, andjo kahumnika ndrongoo ndraru pvanu yaelewe. He namna yarongoa ye video yahe djana. Sike pvanu sisi tsi ndo wandru walo, wani walo harumwa politique villageoise. Kutsikandza niwonese ukana ye makalima ministre Swamadu yayamba djana, ukana Maître Mahamudu ye sudja, yani ye mndru patriote. Nimwonese ukana o usudja wa Maître Mahamudu haufanya ndahu harumwa entsi yahatru. E Mahamudu rangu yandisa ufanya siasa ngasina maha minga? E Mahamudu ye maana yalo Mahamudu ndo kisiasa? Uka ngaridjuwa ukana Mahamudu yetsi patriote. Maître Mahamudu ye avocat. Miongoni mwe ma avocat. Je pense que ha exercé harumwa ye métier avocat en 2000. Eka ntsudjitrompe. Miongoni mwe ma avocat wandjiao barreau handani. Ye mndru mtukufu harumwa ye hazi yahahe ya u avocat. Sha kisiasa, kisiasa, Maître Mahamudu, ye tsi patriote, ye tsi shujaa wahe ntsi yahatru, hauka Mahamudu kadjaonesa ushujaa harumwa ye ntsi yahatru. Donc, eze ndrongoo waziri mzamani Swamadu yazamba djana, kaidja mérité mndru dja Swamadu yazambe ukana Mahamudu ye patriote. Parce que, emana Mahamudu yalo mndru wa siasa, ha profité ho fungwa ya Sambi. Enge Sambi kadjafungwa, Mahamudu kadjadjo kaende candidat. Ani, woyi mndru opportuniste, Maître Mahamudu. Ha profité pinda la hafa, parce que mndru yafungwa uwo hama hafu, sha pinda lilo populaire. Ani, Sambi nge populaire, Mahamudu ha profité occasion ya Sambi, pvo Sambi pvahe yamkubali, yambe candidat. Eka Mahamudu ye patriote, hapvo hadjoka hadungu iho Sambi yaka juzi, harumwa ze voti. Parce que Sambi hatowa amri Docteur Salim yende candidat, yenge Mahamudu ye reconnaissant. Ika ubidi Maître Mahamudu ye yahimiliye Salimu, holiho Sambi nde yatowe amri ka Salimu yende. Sha Mahamudu hatrawa. Hende haangaria, haangaria Swamadu, haangaria Front Commun, no élection contre Sambi, parce que Sambi haka utsaha ze élection. Yapvo Mahamudu kadjaonesa upatriote yapvo. Mahamudu kadjaonesa upatriote, kadja, ani yapvo uwo utraître. Yemo. Parce que eya mtramvu kisiasa, hata yadjiulwa, yarambulwa, yo hambwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Yenge Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kadjafungwa, kapvatsi yadjodjuwa Mahamudu. Hauka haka pvo haka avocat rangu hale, kapvatsi mndru yaka humdjuwa kangu yenshi, huka tsi ndo wandru ma client wahahe yako umrenga, eka ngapvo yaibwa mbuzi, eka ngapvo yafiriwe mwana, eka ngapvo yadhulumulwa, ani heze ndrongoo zontsi piya. Sha Mahamudu kadjaone upatriote wa politique, uwo yo ufanya mba yo ndo yambwao résistance. E résistance Mahamudu yaiwana, yaifanya hindri harumwa entsi yahatru. Leo inu hahibiwa voti. Hadjihisi kahahundru. Qu'est-ce qu'il a fait ? Hama Mandela. Mandela haka uwana na ubaguzi wa rangi. Hawana mbwana. Hata ye apartheid irohe. Hende hafungwa maha 27. Mandela. Hende hambilwa haina wakati yatsodo enda yeleziwa. Roha. Ngofungulwa hamba ntsina udjuwa ufungulwa. Hauka isho ni wana wo, tsi ro tsoka nifungulwa. Ngamwandzo yezi inu ya ubaguzi wa rangi irohe. Harumwa entsi ya Afrique du Sud. Donc, uwo ndo upatriote uko uvumbulwa. Sha Maître Mahamudu. Ze wahangu Swamadu, Maître Mahamudu tsi patriote. Karidjaona upatriote wahe harumwa entsi yahatru. C'est un avocat, bien instruit, harumwa e barreau ya Moroni, mengoni mwe ma avocat, wasoma ndro, wafaka ufanya hazi, wandisa ye hazi rangu hale, métier rangu hale. Sha Maître Mahamudu, ye tsi mndru shujaa wahe ntsi yahatru, hauka karitsudjuwa ze ndrongoo za ushujaa yazifanya. Mndru ufanyo politiki wa kweli, uwo hahana shuwa mbili. Ngufanyo résistance yafungwa, hata ya zila yatsahao zikiri, au yende harumwa élection yahundre. Eka kadjahundra yawane mbwana, hama ndo wandru wakoka harumwa ze ntsi mbali na mbali. Sha mndru yakana ya profite nvuu za client populaire. Yadje yende candidat. Halafu yarohe, ani, ola mndru yambeha candidat, yapvehe mndru tsena candidat. Kadjashinda yastehi ze parole zahe. Docteur Salami na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wamba Docteur Salimu nde candidat wahe le djuwa. Sha Mahamudu hatrawa ze voti. Hatrawe amri ya ola yamtukuza. Na si ngarelewao, ndro ndro ndro. Emana mze wahatru Swamadu, ancien ministre Swamadu wakauhima, urongowe wambe ukana ngomshangiriyo Mahamudu na Swamadi bwana. Ewa mwishiya mbapvi ye intervention ya Bashar, yakafanya droit de réponse i concerneo ye affaire ya Maître Mahamoud na Maître Fahmi na Yusufa Mohamed Bwana. Leo hadja hatriya tsena Swamadu. Bahari dje Swamadu hahimi hamba uka Maître Mahamoud ye patriote. Donc, e mwananyasi Bashar hakafanya droit de réponse ya hweleza ukaya Maître Mahamoud hari ye tsi patriote, wala ye tsi résistant. Epvo nge bon, sisi karina ukantsi rifanye commentaire nyindji, wala karina urenga zilera zindji za ufanya commentaire, sha mbapvi ndrongoo ndzima nakandza nidjuwe. Bashar ngena droit ya hamba izo yatsahao, ngena droit ya udjiexprimer, ngena droit ya utowa ze opinion zahe, sha pvanu heni mndru ngena ze opinion zahe, ni ze point de vue zahe, ya lazimu mndru yazitowe. Hadja ngwelezo ukaya hari Maître Mahamoud ye tsi patriote. Déjà, nge lazimu quand même yangalie mbapvi ye sens yahe mot patriote, parce que patriote, normalement, c'est un attachement sentimental, i manifesteo i amour ikao ndo ulo nayo par rapport yahe e patrie yahaho. Ngono, na après, ya udéfendre avec dévouement et de promouvoir. C'est ça, normalement, iyo nde rambao patriote. Donc, ntsudjua qu'est-ce qu'il voulait dire, ya ukaya Mahamoud ye tsi patriote. Parce que ngamfikiri ukaya namna ngufanyo confusion entre patriote na résistant, na résistance. Alors que patriote, yo ketsina maana uka hari mpaka mndru ndarengwa yafungwa rangu, yafanye prison, nge mndru ndambwa wo patriote. Nde namna ndraelewa, yadjeleza opvala, ya uka Mahamoud ye tsi patriote, parce que kadjafungwa, parce que kadja sisa, parce que kadja heza. Donc, ça tient pas debout, déjà. Ntsuona ukaya nge crédible upande uwo. Et puis, hadja rivumbulia ukaya ye tsi résistant hama Nelson Mandela. Donc, il faut aussi voir le mot résistance uivumbuao, parce que résistance iha domaine zindji, ngapvo résistance physique, ngapvo résistance morale, ngapvo résistance. Donc, ça dépend du mot, yaani résistance. Ya ukaya hari Nelson Mandela hafungwa, epvo nge apvo ule patriote. Oui, bien sûr, c'est un patriote, mais ça n'empêche pas ya uka leo Maître Mahamoud yatsuka hafungwa apvo, kana udjo uka patriote. Parce que Maître Mahamoud ngena, c'est quelqu'un qui est attaché yahe ntsi yahe, ya uhima, yandzo défendre ntsi yahe. Nge wo nge patriote, epvo nge yatsidja uritsindilia mot de vocabulaire za nyumeni zaho, za he namna essence wowe wandzo welewe, urite ukaya wandru wadunge. Bon, sha, yo droit yaho ya uhima wambe izo wandzao. Bon, mimi ntsu défendre ni Maître Mahamoud, ni Swamadu, ni sha ngamono ukaya mwananyasi Bashar ngu mélanger ndrongoo zindji, ikao vraiment c'est un petit peu brouillé. Bon, hadja hamba uka hari ngu menacewa ni ze famille za wananyashe wa Mahamoud, na tsidje ndrini. Bon, effectivement, c'est pas une raison ya uhima leo wadohoreya message na humenacer na ndrini, parce que ze menaces yo, donc, apvanu kapvatsi mndru djo kubali yafanyilwa intimidation. Sontsi pia ngasi hunu ngarema sirikali ya Azali rifanyilwa intimidation hata. No kapvatsi mndru ya kubali ya baisser mihono, ukaya hari leo mndru djo kubali ya intimidewa. Djau, non, non. Izo intimidation, leo hamba izo ikao ndo ufikirio, c'est ton droit. Ngapvo upande tsena yadja ya évoquer ya ukaya hari Maître Mahamoud, grâce ya Sambi nde mana yalo yashinda djulihaniha, donc c'est un opportuniste, na izo pia. Donc il faut aussi voir le mot déjà opportuniste, parce que nge dépendeo ya ndrongoo, parce que wa ma opportuniste, wa wandru wendji. Je ne sais pas comment t'expliquer, mais le maître Mahamoudou huzamba wao que c'est quelqu'un d'assez intelligent, qui a quand même des connaissances, qui connaît le droit. Donc, maître Mahamoudou hadjudjuwa uka homme politique, pvatsina ukaya Sambi hamwepole, parce que maître Mahamoudou ngena ze capacités, leo ka Sambi hamtsungua, parce que haono uka c'est quelqu'un qui a les capacités ya uhima, ya renge relève. Donc, yo, c'est pas une raison ya udjamba uka opportuniste, ou djau. Donc, ça, c'est aussi, c'est nul, quoi. Ça tient pas debout. Ça tient pas debout. Bon, hudja tsena hareme ukaya ikao lazimu maître Mahamoudou yakubali ye ordre ikao Sambi nde yatowa. Non. Pvanu c'est pas parce que leo Sambi nde ulo, nde yaka shefu wahe Juwa. Donc, heni ndrongo yadjo hamba nge lazimu wandru exécuter. Donc, dans un parti, ikao lazimu udjo ukaya wala wandru ikao ngwapvo wandru udjo uka d'accord, des fois wandru udjo uka en désaccord. Donc, leo ngasi harumwa situation ya ukaya ngapvo élection présidentielle zafanyishiha en 2019, ikao ze élection izo pvafanyiha hold-up électoral, wahibwa voti, ikao ze voti izo zidja ye communauté internationale, ye Union africaine, ne Farantsa, ne zintsi za saya, wazivalide, namna ikao tsi voti za lazimu zivalidewa, Azali hakantsi au pouvoir jusqu'à hafanye maha mitsanu, hadja harudi tsena, hamba ngaridao harumwa voti za sa tsena. Donc, c'est tout à fait normal ya uka leo pvahundrihe wandru ikao ndo wakao wahenda harumwa ze voti izo ikao nde waibiwa, wa conteste, wambe ukaya non, nge lazimu warende harumwa ze voti, mais à telle condition. Maître Mahamoudou kadja trawa, nde mana namba ukaya Bachar, parfois il raconte n'importe quoi, il parle à tort et à travers. Kadja trawa, Maître Mahamoudou izo yafanya, wadja watowe condition ya ukaya ngaridjo dja harumwa ze voti, mais condition fulani. Ye condition watowa hindri? Ngwatsahao fundi watru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi wafungulwa, ne ma prisonniers politiques ikao ndo warongoa wafungwa wafungulwa. Donc, Azali haharaya. Donc, wamba uka eka nde namna iyo, si karina udja nda harumwa ze voti, parce que yapvo ungena ze objectifs zahe, ngwandzo yarimene harumwa la même situation na ila yaka yarimene yo en 2019. Donc, sisi karina udja rudi tsena riredjeyi pvala pvapvo. Bon, docteur, fundi watru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, haono ukaya eka wandru wafanye chaise vide, wandru yapvo ngari favoriseo Azali yarenge pouvoir. Donc, nge lazimu quand même, yaani, apvo pvahanu ndo ridjo ka udja ne mot résistant. Ilazimu pvake wandru wamrésister. Là, on va utiliser le mot résistant. Donc, ilazimu wandru wamrésister, yatsende, hende, harenge ze voti, halelesa, hafanya, non, non, ça ne nous a rien servi en vérité, parce que wende harumwa ze voti, no revenait toujours dans la même situation qu'en 2019. Hafanya toujours hold-up électoral, et il est soutenu par la communauté internationale, il est soutenu par l'Union européenne et l'Union africaine. Harudi tsena harenge eze voti pvapvo hakantsi. Donc, iyo tsi ndrongoo za ukaya hamba Maître Mahamoudou kadja ishiliya izo Sambi yatowa, mais Sambi hakana ye position yahe, mais fundi watru Sambi hakana ye position yahe, ya ukaya, eka ridjo andza rifanye chaise vide, c'est pas bon, parce que apvo ngarimfavoriseo Azali, pvahe wanu Maître Mahamoudou na Swamadu na wasaya e Front Commun wamba uka non, nge lazimu rimrésiste, ritsende, parce que pvanu inu système ya ukaya ngondo ya ramene tsena dans la même situation qu'en 2019. Ili ya hindri, ili ya wonesa ye communauté internationale ya ukaya nge lazimu ze conditions ikao nde zatolwa, Azali yazikubali, wandru warende harumwa voti za sabuzi. Sha ro nda rihundru ka par la complicité de la communauté internationale, ne Union européenne, ne Union africaine, ne Farantsa, wakahandza wamhentsi Azali au pouvoir, sans que harenge ze voti zende sans les opposants. Donc, hashindi, hafanya d'une manière ya ukaya haconvaincre wandru, y compris nda wanu, Salimu, wasaya na wasaya na wanu Mwinyi Baraka, na izo pia no, il y a un côté aussi, uka kwadjafanya nayi, kayiri pvo wahenda, ça il faut reconnaître, parce que pvo wahenda, au moins, wawonesa e communauté internationale, wapatsa e communauté internationale aibu, waonesa ukaya, wandru wajua ukaya, ngwao ma complices, ne ze twabiya mbi ikao ndezafanyisha harumwa entsi. Donc, harumwa kota mandi yo kayidjaka ulazimu, Bashar yazirenge yarumie comme arme, hau comme slogan, hau comme argument, ya ukaya hari yapvo Maître Mahamoudou n'était pas à la hauteur, na izo pia. Non, c'est pas comme ça. Yo, pour moi, c'est de la caricature. Kandza fanye caricature, ili ya utsaha ya hindrini, yatowe ze argument zahe wandru wakubali. Hama nde namna wahamba, bon, inu djoka udunga izo wambao, ça c'est leur problème, mais ntsi d'accord hata nizo Bashar yahamba, parce que ngamono ukaya il y a toute une mayonnaise, il mélange tout, du n'importe quoi et n'importe comment. Bon, ngapvo upande wahe ye affaire inu ya Maître Mahamoudou, sisi yeri intéresseo, tsi nda uka hari ngudjo ngofanya droit de réponse, uhimule wo hari ngwandzo ushindane na ndopvi na fundi watru Swamadu, ngwandzo uka Swamadu hari hamnika Maître Mahamoudou raison, donc uhimi udja ngwandzo mcaricature. Yapvo kaya, ola mndru yalembele, ulembele makoti, on n'en est pas là. Bashari hupviri hudja hutowa mrongoo uwo, ikao mrongoo uwo ushangaza ye maraiya wa Komori. Hudja hutowa mrongoo uwo, ikao mrongoo uwo udja ngawe sûr nawe nizo wahamba za ukaya ngapvo ancien ministre wa Tanzanie, yahwambiya ukaya Maître Mahamoudou hadja harumia Sambi pour des intérêts personnels, ndaye na Fahami. Izo ndizo wadja warambiya. Wahima harumwa eze réseaux wahamba. Sisi, ize ndrongoo za ukaya hari leo, hudja uhimi ngufanye droit de réponse parce que Chaîne Libre des Comores wamba djau, parce que leo Swamadu hamba djau. Personnellement, na wendji harumwa mi, re commentaire rafanya, on s'en fout de tout ça. C'est pas notre problème. Ce qui nous intéresse, ngandzo udje urambiye, parce que wamba ngawe na hakikifu, ngawe na preuve, ikao ze preuve izo, ngazionesao ukaya Maître Mahamoudou hanikiwa mapesa, yaani harumia le dzina la Sambi pour ses intérêts personnels. Ndaye na Fahami. Donc, ngarandzao udje uritowe urambiye, c'est quoi exactement ? Parce que namna waeleza pvala hutsamba mafitsi, tu es passé, mais vraiment c'était superficiel. Ngandzo uritoleye ze preuves matérielles ikao ndezionesao uka kweli Maître Mahamoudou hafanya ndrongoo pour des intérêts personnels, wamwidja na Fahami, ya uka hari Fahami hakana relation na ma ambassade ya Qatar, yo Tanzanie, ha ndrongoo za mali, ngandzo urinike. Ça, il ne suffit pas de venir nous raconter une histoire et après, udja pvanu uhime udoshindana ndayo na wandru kao hari wa défendre Maître Mahamoudou, hari ufanyilwa menace, na izo pia, tu sais, udjangaje harumwa ndrongoo hama ndizo, eka leo uhundru wandru wadja ngwahoreao message, ngwaho menace, bon, wambio ka tu n'as rien à foutre, kutsuwaria, ça c'est ton problème, c'est ton droit de le dire, mais nous, ça nous intéresse pas tout ça. Izo kazitsu intéresse hata, hata, hata. Mafitsi. Pvanu mndru yadjangaje harumwa ndrongoo, ilazimu ya assumer de tous les côtés. Donc, hwamba, ngo assumer, donc assume. Ngandzo urambiye, ewa indo. Eze preuve ngizo ndahu, za ukaya Maître Mahamoudou harumia fundi watru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ze intérêts, hamrumia pour des intérêts personnels. Ze preuve ngizo ndahu, izo ndizo rihulindao nizo leo. Sha si karitsutsaha pvanu tsena udjo rikaze, bwatsu bwatsu yasa tsena ukaya, nya fulani hamba djau, nya fulani ha défendre djau, atsi hundru menace hula, on s'en fout de tout ça. Ce qui nous intéresse, ngandzo udje urambiye, epvanu ze preuve ulo nizo ngizo yapvo, towa rizione, esa ila ridjo kaushiya, eka ngizo yapvo, ngazioneso uka kweli, ngapvo nyi hakikifu, ya ukaya Maître Mahamudu hahundriha na problème hama ndiyo, nge lazimu Maître Mahamudu yahime yadje yadjeleze, parce que karina humba nafasi, karina humpardonner. Parce que leo, ngasi harumwa combat, ya uka nga kapvatsi solution, ya uka solution rilo nayo, ngaritsaho rimtowe Azali harumwa pouvoir. Na Azali kana uro harumwa pouvoir, ha mavoti, mndru atsidja kubali hadalwa, wala mndru atsidja kubali hatulwa mndrini, na mavoti na mandrini, emba ndrongo ilo pvala, hafanya hold-up électoral, nge lazimu rimtowe za nvuu. Ne namna yaka lazimu atowe za nvuu, nge lazimu pvarohe mali. Eze mali zinu, ikao ndezatolwa, ezinu zitolwa ha namnadje? Zinu zikautolwa za ukaya ngondo yarenge mavoka pvondze, wadjo wamtowe Sambi, hau pvanu yanu mali yakao lazimu wandru warenge wandru, wadjo wamtowe za nvuu. Ngarandzao ze preuve bo Bashar. Sha utsidja udja udo rambia mafitsi, za ukaya, we, pvanu, bo, ndopvi, bo Swamadu, we uzoya udo lembela makoti, we, on s'en fout, c'est les insultes, hau ze caricatures, ça nous intéresse pas. Ketsu ri intéresser hata. Hudja ngadje harumwa combat. Moi, franchement, ntsuamba ndrabo, mi hu apprécier e combat waibalia, ikao leo uhimi, ngoremo e sirikali ya Azali, ngasi harumwa position ndzima, ngariremao sirikali ya Azali. Sha question, e namna u procéder wo, ngamono procédure, ikao ngiyo un petit peu fêlée. Ngiyo fêlée, ketsu tenir, ça tient pas debout. Ntso urinike ze preuves. Parce que Maître Mahamudu pvahe, izo nandzo nimuzise, nandzo nambie Maître Mahamudu. Eka kweli Maître Mahamudu, ze ndrongo zinu kweli kapvatsi kudja zifanya kutsi harumwa mlongo wa maniyo. Parce que si karitsuhandza mdje mdoima, mwefanya conférence de presse, mwamba pvala Maître Mahamudu, ngarimdéfendeo, pvala karitsutsaha izo. Eka kweli Maître Mahamudu ngodjo ono ukaya ngawe victime ya propos ikao ngazi umeteo en danger harumwa ndrongo hama nda zinu. Ngono, parce que c'est ce qu'on appelle des propos diffamatoires. Eka wewe nguzirengwe namna iyo. Nge lazimu wo Maître Mahamudu, wewe wamba wa avocat, et c'est pas à moi de venir te donner des leçons za droit. Sha eka kweli ze ndrongo zinu ngozihano, nde mana namba ukaya, ila ndrongo za kuka djambo karongoa somo hitima, djau, djau, djau. Moi, c'était pas un argument. Ngaridjuwa uka kweli, ila système, ila, c'est une histoire ancestrale, ikao si urumia au niveau ya ma Comoriens. Ya ukaya, eka leo mndru adja kazwa ndrabo, au indrini, au djambo kangu somo hitima, na indrini, ça c'est des règles ancestrales ya si Comores, riko urumia. Sha pvanu apvaha inu affaire ilo grave. On va pas se cacher derrière les rideaux, yamba uka amtsusoma hitima, ze ndrongo zihise. Kandzo Maître Mahamudu pvaho, udjuhe, we avocat, e bwana woyi Bashar, nge dahopvi ni Dar es Salaam, nge lazimu pvaho, wende, wa déposer plainte, ufanye pour diffamation. Wende défo, sha eka leo udja urambia uka, tsomo hitima na indrini. Apvo ngudjo rimettre harumwa doute. Ngudjo rimettre harumwa doute. Epvo nge nyinyi, ze Swamadu na wao pia na indrini. Nge lazimu wo, mwambie Maître Mahamudu, yadjuwe yende ya porter plainte pour diffamation. Harumwa entsi ya Tanzanie. Parce que Bashar nge harumwa entsi ya Tanzanie, iho ndiho yakahamba ze ndrongo izo, nge lazimu yende ya porter plainte pour diffamation. Et c'est ila wandru wabulwa enquête, wandru wadjuwe exactement le fondé de l'histoire. Sha itsike harumwa uka, pvatsi tsumo hitima, yo nge fanyao hama ndopvi Fatahu. Fatahu suku wandru nda wadjusiza ukaya ngapvo groupe walo à la mairie wadungo renga watoto wafira, harumwa ye mairie ya Moroni, au lieu udjuha yambe uka ngam porter plainte pour diffamation, au indrini karitsina preuve na indrini, ezo yafanya indri, anasome badiri, ba izi isapvo. Donc ça veut dire que l'histoire était vraie pour Fatahu, parce que il n'a même pas porté plainte, parce que yo propos diffamatoires, c'est des propos qui peuvent apporter atteinte à la personne, harumwa problème judiciaire. Ngele utsi dja mkantsi mdo rambia mahindrini. Pvanu mimi ntsi Bashar, wala ntsi côté Mahamudu, sha ngarandzao ze ndrongo zinu rizidjuwe, parce que ngamonao situation rimeneo, pvanu ilazimu leo wandru wafanye combat, ya ufanya wandru watowe ze mali. Parce que mimi mdru atsidja dja ntriliya, ndrini, pvanu apvaha ne bwashu bwashu indji, na mafiti mendji, na udore masirikali, pvanu Azali hasisi, Azali hasazoweya, Azali nguhibo, ngurengwe mali ngufanyizo yandzao, y a personne qui arrive à l'empêcher. Mwono ze mali zarengwa juzi, c'est pas combien de millions d'euros zakautolwa, ikao mendji, hari pvanu yahibwa, ya harumwa ye fête ya le 6 juillet, il y a eu beaucoup de détournements d'argent zafanyishiha. Qui est justice pvwa bula enquête, pvwafanyilwa ndrongo, rien du tout. Donc nous, on en a marre. Ya utsokantsi, mwatsi, ah, pvanu, hama nde histoire ya Abbas El Hadi. Abbas El Hadi, hende ha dénoncer uka il y a eu de l'argent, ikao ya détournéwa à la mairie de Moroni. Huzamba apvo Boubacar. Mais alors, ça va nous ramener quoi ? Ça fait quoi ? Est-ce qu'il y a une enquête ? Est-ce qu'il y a rien du tout ? Donc, pvanu karitso baki namna inu ndo tsola mbuka, eh, pvahibwa mapesa djau. Ah, bah, ouais, non. Et puis, il y a rien à côté. Ça sert à rien parce que ngaridjo kaya, e justice irengwa en otage ni Azali, unu ngwafanyao izo wandzao. Donc, solution ngiyo ndzima pvanu apvaha. Solution ndo mtowa Azali za nvuu. Par la force. C'est tout. Donc, eka leo Maître Mahamoud ndo nuka mapesa. Mapesa yo yarenge urumia autrement. Na si pvanu ngasi harumwa problème, ngaritsunge na mbio pvanu ngaritsaho, wandru wadjo tsaha wahundre mali, wandru ndo mtowe mna ramola. Mpushe hitswa. Sha mda za mkantsi. Ulenda mbwa harani kwa mapesa ni Nairobi, ni Qatar. Leo udjo ambwa hari wona ndo na mwanamshe mu Iran. Pour des intérêts personnels, karitsudjo intérêts. C'est de l'argent, c'est quoi ? Donc, il va falloir maintenant, mrambiye ze ndrongo zinu za kweli, Bashar. Ngandzo urambiye, utowe ze preuves za ukaya Maître Mahamoud hanikwa mali. Pvapvo Maître Mahamoud nge lazima uronese uka kweli kudjanikwa hindru. En quoi ? Uporte plainte au niveau yahe tribunal ya Tanzanie contre Bashar pour diffamation. Esa ila ngapvodjo bulwa enquête wandru wadjuwe eza kweli nda zipvi, ezi ndrabo nda zipvi. Voilà. Izo ndizo ikao randzo ridjuwe leo. Na zasa tsena nakandza nendjeze, nde affaire yahe le 14 juillet, ikao nde yafanyishiha iho ambassade de France aux Comores. Bo riwono ukaya wendji harumwa owandru ikao ndo walalikiwa kwadjenda, kwadjaka présent. Il y avait pas beaucoup de monde. Pourquoi ? On n'en sait rien. Mais d'après les informations, wendji wakao budé. Neze ndrongo ikao, ne jeu Farantsa, ikao nde yairumiyao harumwa ye ntsi yahatru. Ne namna ikao nde yahima, leo, ya soutenir Azali, yafanya ze twabiya mbi harumwa ye ntsi yahatru. Ima, ngapvo mbani ndrongo yanishangaza. Ye ntsi na ukamle haku. Ndele ukaya hari ye ambassade wa Mfarantsa hahimi haka urongoa hamba ukaya, nge lazimuo, owa Komori, ne sirikali ya Komori wasitehi ye démocratie, yaani wasitehi ye choix ikao owa Maore ndo wafanya. Donc, mais moi, je suis vraiment très étonné que l'ambassade de France s'exprime comme ça, en disant, il faut que les Comoriens, et il faut que l'État comorien respecte le choix des Mahorais. Oui, on peut respecter le choix des Mahorais, mais le problème qui se pose, c'est le fait que vous voulez qu'on parle du respect du choix des uns, mais pas le respect du choix des autres. Ça veut dire quoi ? Effectivement, il y a eu un référendum. Mayotte a voté que l'île reste dans le giron français. Donc, moi, personnellement, je ne conteste pas, j'accepte. Mais moi, ce que je n'accepte pas, c'est le fait que aujourd'hui, la France soutient Azali. La France cautionne le hold-up électoral qui a été fait par Azali. C'est-à-dire qu'il ne respecte pas le choix du peuple comorien qui ont voté un président qui s'appelle Salim Issa. Salim Issa, normalement, c'est le président qui devrait être au pouvoir aujourd'hui. Et que Azali se permet à prendre le pouvoir par la force, en disant : c'est moi qui a gagné, que vous voulez ou pas, c'est moi qui a gagné. Et vous, en tant que donneur de leçons sur la démocratie, sur le respect du choix d'un peuple, vous venez, vous nous donnez des leçons de morale là-dessus. Mais non, c'est une blague. Moi, je trouve ça que c'est une blague, c'est pas sérieux. Comment on peut venir donner des leçons aux gens en disant acceptez le choix des autres, et vous, derrière, vous soutenez quelqu'un qui n'a pas été élu ? L'ambassade de France, vous étiez témoin, vous avez bien vu qu'il y a eu un hold-up électoral. Les élections ne sont pas passées dans la légalité. Malgré qu'il y a eu des trafics, malgré qu'il y a eu des bourrages d'urnes, mais Azali n'a pas gagné, n'a pas réussi à gagner. Il a été toujours. Et d'ailleurs, même les résultats qu'on a eus, ça a été faussé. Le journal Le Monde, c'est pas un journal de Comores, ni journal d'un pays d'autre, mais c'est un journal français. Il a dénoncé qu'effectivement, il y a eu un dysfonctionnement. Il y a eu des magouilles concernant les résultats. Qu'il y a eu, ils ont trafiqué, ils n'ont pas su trafiquer les résultats. Mais vous continuez toujours jusqu'à envoyer un émissaire pour assister à l'investiture d'Azali, Madame Lebec. Mais non. Donc, je voulais dire que, monsieur l'ambassade de France, je suis vraiment désolé, mais vous êtes mal placé pour donner des leçons aux gens. Je vous remercie.